Tom Price at ymyl y cwrt, y peniad lawr. Bale yn cael ei chlirio gan Noah Edwards, mond tuag at Cabongo. Mewn at Joe Evans. Evans ar ergyd isel, di curo Andy Firth. Ac mae Met Caerdydd ar y blaen wedi 24 o funudau. Met Caerdydd sydd ond wedi ennill unwaith mewn 23 o gemau cyngrair yn erbyn Cei Connah. Ond maen nhw ar y blaen yma. Evans y sgoriwr yn troi am ddiffyn yn ymosod. Roberts yn tacluso i Cei Connah. Nôl at Andy Firth. Andy Firth yn oedi dipyn fan hyn, y pwysau gan Vincent. Dim trosedd yn ôl y dyfarnwr, a Sam Jones yn mynd i rwydo'n hawdd i ddyblu mantais Met Caerdydd ar ôl hanner awr. Gol ddadleuol a deud y lleia. Oedd na drosedd ar y golwr gan Vincent. Oedd y dyfarnwr Sean Davies yn penderfynu fod na ddim, a Sam Jones yn gorffen. Harrington rownd y gornel at Franklin sy'n camreoli. Ond yma Noah Edwards o'r Bale yn disgyn i lwybr. Jack Kenny yn cael ei daclo gan Tom Price. Mi gafodd o droed at y Bale, dwi'n siŵr. Ond mae'n mynd i fod yn gic rydd i Cei Connah. Mae Tom Price mewn peryg fan hyn, ond dwi'n siŵr fod wedi cael troed at y Bale yna. Ac mae Sean Davies yn mynd i boced, a mae'n cerdyn coch i Tom Price. Penderfyniad dadleuol arall gan y dyfarnwr. Tro hwn yn mynd o blaid Cei Connah. Nash yn camu ymlaen o'r cefn at Franklin, ond y tîm cartre nad ennill y meddiant. Dyma Vincent yn troi. Vincent, mae'n codi ben, mae'n gweld Andy Firth yn bell oddi ar ei linell! A doedd honna ddim yn bell o gwbl gan Tom Vincent. Rhyw fodfedd yn llydan falle am gynnig. Disney i fewn i cyfeiriad Noah Edwards. Dim ffordd trwodd i Cei Connah, Poole yn ôl at John Disney. Disney i fewn, Nash ar cynnig. Ond mae'r Bale fel tatem boeth, a Davies yn ergydio. CJ Craven oddi ar y linell, nid unwaith, ond ddwywaith. Am ddiffyn arwrol gan CJ Craven i gadw Met Caerdydd 2-0 ar y blaen. Vincent yn ôl at Cabongo. O'r bas yn torri'r amddiffyn, di Elliot Evans ddim yn cam sefyll. Evans yn oedi, mae'n disgwyl y cymorth. Pwy sydd yno? CJ Craven sydd yno i sgorio'r drydedd. Ac mae'r 10 ymhellach ar y blaen. Cei Connah heb golli mewn 12 gêm. Di'r hediad yn erfi'n dod i ben. Tafliad i Cei Connah, Franklin eisiau chymryd i'n sydyn, ond mae Cadwaladr yn mynd i lawr. A mae Franklin wedi rhegi ar y dyfarnwr fan hyn. A Franklin sydd wedi gweld un cerdyn melyn yn mynd i gael ei hel o'r maes. Dim dewis gan y dyfarnwr. Diffyg disgybleth gan Harry Franklin. Chwaraewyr Met Caerdydd mor ddifn erbyn hyn. Pawb yn amddiffyn am ei bywydau, a Callum Bradley sy'n torri tu fewn. Bradley ar cynnig yn curo Alex Lang. Cei Connah wedi cael un yn ôl, 87 munud ar y cloc. Ydy hi'n rhy hwyr i'r nomadiau tybed? Buddugoliaeth anhygoel, ond perfformiad hyd yn oed gwell. Wrth ystyried y tîm oedd dyn ni mas eto heddi gyda cwpl o boes, 3-4 boes sydd yn sy'n wario wythnos i wythnos. Absolutely wych, y ffordd ni wedi ymddiffyn, y ffordd ni wedi gwasgu nhw pan oedd rhaid i ni, a wedyn mynd lawr i 10 a jyst cael y cymeriad really i aros yn y gêm a brifo nhw hyd yn oed. CJ, a massive 3 points and a very important win. Yeah, well, just about got my breath back now, but yeah, massive win. You know, obviously when you're playing them, it's difficult. You know, if you get a result, you've done well. But yeah, massive win. You know, I think a lot of people would have written us off before this game. You know, boys missing, but yeah, we dug in and obviously got the 3 points. So yeah, made up with it. They lost a man going down to 10 men. Did you think then, right, okay, we can go on and win this? Yeah, look, I thought we could go on and win it 11v11, and I thought that we would have more chances and create more chances. However, when they go down to 10 men, you know they're just going to put bodies on the line. Sometimes it's harder to break down, but we had so many entries into the final third. Look, we do the stats, and we had 35 entries into the final third, and we had 15 shots on goal. So when you compare that to Cardiff Met, who have 5 entries into our final third, 18-yard box in the second half, you know, and 5 shots on target for them and 3 goals. So that's where the game was won and lost.